Khamhnak kan hmuh kan conak nih ah khin minung kanmah lei in respond khi zeidah kan ngeih dingmi a si timi khi van kan chim kho lo kan duh ko. Minung nih hin khamh kan hmuh khawhnak hnga ding caah tuah kho phun rak si usih law Pathian nih hin a fapa hi teming in thihnak a tuarter hnga lo. Zeiruang dah fapa hi kan caah sual biaceihnak a inter te cun minung hi thil ṭha tuah kho phun kan rak si lo caah si. Kan piangthar hlan zongah thil ṭha kan tuah kho lo i kan piangthar hnu zongah hin kanmah minung sinak in thil ṭha kan tuah kho lo. Cucaah cun khamh hmuhnak hnga ding ca i condition cu zumh lawnglawng hi si. Khrih khamhnak thawngṭha na nunnak dihlak i na zumh ah kan hun zumh tikah hin khamhnak zungzal nunnak cu kan co i kanmah tuahnak pakhat hmanh ai telnak hi Bible ca kan hmu lo. Kan zumh ah hin Khrih thianhlimnak coter kan si ti hi leh kan duhmi si. Le mah zawn te khan zumh timi khi mipi nih kan fian khawhnak ding ah khin na van kan hrilhfiah kho ta hnga maw? Zumh ti cu Bible ca nih zumh a ti duhmi cu kanmah lei i pakhat hmanh i rinhnak um lo tiang i zumhnak kan ngeihmi khi Bible nih zumhnak a timi cu si. Biakam thar ah hin zumh tiah hman deuh i biakam hlun ah hin bochan hi voi tampi a hman. Silosile Pathian ṭih hna hi a hman. I biakam thar ah cun zumh hi a hman tikah zumh hi Laimi ca a puan ngaingaimi lo. Sinain Bible nih zumh a ti duhmi cu nunnak dihlak in i rinh, i bochan ti khi si. I fianternak biafang lak ka duhmi cu Filipi dal thum relnak pariat pakua na zoh si ahcun Paul nih Jesuh sinin a rami thiannak ka hmuh khawhnak hnga ding caah ka tuahnak vialte hi hmunthur khua hnawm ah ka ruah tiah a ti. I Old King James na zoh si ahcun dang tiah ti D-U-N-G dang a ti. Dang cu caw ek, na ek, saṭil ek kha si. A sullam cu kanmah lei tuahsernak hi hmunthur, saṭil ek, hnawmtam bantuk dirhmun i kan i hmuh bak tiang zumhnak kan ngeih ahhin Khrih sin a rami thianhlimnak kan co. Cu si lo i kanmah zong i zuam pah, Jesuh zong zumh pah, kanmah zong i zoh pah lengmang, kanmah zong tan pah ve tuahnak a pawng Jesuh hin cun zeitik hmanh ah khamhnak hmu si lo ti hi zumhnak kong ah leh kan duhmi a si. Lawmhnak tampi ngei. Atu lio ah thil a thar ngaimi a lo tung i a hlun ngai cangmi kan miphunpi nih linsa ngai in kan buaipimi khamh a tlau kho maw timi bia hi nang na ruah ning le na hmuh ning na pom ning cun base an laknak ah atu Hebrew a ngan paruk chung a hme pali in following khamh a tlau kho ti in reference an laknak si makha nang na hmuh ning na pom ning kha van kan chim kho ve lo kan duh ko. Khamh a tlau ti cawnpiaknak le zumhnak hi khoika in dah chuah ti cun anmah le anmah an i bochannak a thih lo ca khan si. Anmah le anmah an i bochannak a thih lo ca khamhnak a tlau tiah an ti lengmangmi si. A sullam cu khamh a tlau a timi paohpaoh hi Jesuh Khrih nunnak dihlak in ai bochan lomi an si caah Kei hoi hna nih cun khamh a tlau a timi paohpaoh hi a hrin ṭhannak a co lomi ah ka ruah hna i cucu ka extreme deuh maw cu ka hngal lo i zeicahtiah cun Bible ka zoh ve lengmang tikah khamh a tlau an tinak a ruang cu anmah le anmah hi an i bochannak a dongh rih lo caah a si. Khamh tlau a si siah cun kan sual paoh ah thlau, kan din kan sual lo paoh ah khin thlau lo ding a si siah cun Jesuh a pawng, Jesuh plus kanmah i zuam ve nak khi si caah cu bantuk zumhnak cu Bible nih zumhnak a timi si lo. Cucaah cun khamh tlau a pommi paohpaoh hi Khrih khamhnak a fiang bak lomi ah ka chiah hna. Zeitluk i an nun ai dawh an i ralrin a zumh awk an tlak zongah hin Khrih khamhnak a co lomi le khamhnak a fiang lomi ah ka chiah hna. Cun Bible te chungah hin Genesis in Biathlam tiang ah hin khamh tlaunak cacang pakhat hmanh atu tiang ka hmu kho rih lo i a hmumi nan um ahcun thawng zong i than khawh i i contact khawh zong khi si. Sinain khamh tlaunak cacang i an ruahmi cang tampi a um. Tahchunhnak ah Philippi chung zong a um, Matthai dal 20 le dal linak zong a um, Galati zong a um, Kalos zong a um, Hebrew zong a um i khamh tlaunak cacang a si ti an ruah sualmi cacang tu cu a tampi. Johan dal hlei nganak zong zei bantuk paoh kha an lak tawn i khamh tlaunak i an chuah tawnnak a ruang cu a context le Bible nih ai tinhmi an hngalh lo caah khan khamh tlaunak an rak chuah tawnnak a si. Cu vialte lak i khamh tlaunak cacang i minthang ngai an lakmi cu Hebrew dal ruknak khi si. Hebrew dal ruknak zong khi ṭha tein a zoh si ahcun khamh tlaunak zeitik hmanh a si lo i Hebrew dal ruk relnak pali panga nak khi zoh law mi piangthar an si kan hmuh lai. Kan piahtana mi cu relnak paruknak i sualnak i a tlumi hna kha ngaihchihnak ah kir ṭhanpi khawh an si ti lo ti te kha zei ah dah kir ṭhanpi khawh an si ti lo ti te kha an buaimi cu si. Baibal nih hin tawhfung a ngei dih i a tawhfung cu a tang ah khan um colh i relnak pasarih pariat kha pariat pasarih relnak pasarih pariat pakua kha van zoh law lothlopa kong na hmuh lai i lothlopa kong na hmuh lai. Cun relnak pakuanak ah khamhnak he a kalṭimi te na hmuh lai. Khamhnak he a kalṭimi cu ṭuanman laksawng lawnglawng a si. Relnak hleihnihnak na rel ṭhan a si si ahcun nan tha thu hlah u ti kha na hmuh ṭhan lai. Cucaah cun relnak pasarih pariat pakua le relnak hleihnihnak na fonh a si si ahcun Hebrew dal ruknak hi khamh tlau le tlau lo kong ah khamh khamhnak kong i i ngaichih le kir ṭhanpi khawh le kir ṭhanpi khawh lo khi si loin ṭuanman laksawng kong i i ngaihchih khawh lonak kong hi a langhter ti kha na sinah chim ka duhmi si. Hebrew dal ruknak hi lehning cu tampi um nain a cheu nih cun khamh tlaunak a chuahmi zong an um. Cun a cheu nih cun a tak i si loin ka lawng in zumtu a simi tiah a phi a chuahmi zong an um. Sinain kei nih cun zumtu bak an si i a chimmi tu hi khamhnak kong si loin khamhnak kan hmuh hnu i ṭuanman laksawng kong i i ngaichih khawh le i ngaichih khawh lonak kong he chimmi si ti hi leh kan duhmi si. Cucaah Genesis in Biathlam tiang hi khamhtlaunak cacang cang khat hmanh um lo. Zeimawzat nih khamhtlaunak cacang rak chim selaw khamhtlau lonak cacang tampi um caah kan Bible hi ai kalhmi si hnga i ai kalhmi Bible hi i thihpi i nunpi tlak a si hnga lo. Mifim mi wathu ṭial a tiammi le tuanbia ṭial a thiammi hmanh nih an tuanbia ṭialmi hi ai kalh bal lo i thlarau nih a ṭialmi ca hi zeitik hmanh ah pakhat nih khamh tlau pakhat nih tlau lo ti hi zeitik hmanh ah kan Bible nih hin a dirpi ding hi a si hrimhrim lo. Kan Bible hi ai kalhmi Bible a si siah cun thihpi nunpi tlak a si hnga lo ti hi chim ka duhmi si. Si lawmhnak tampi ngei. Atu na van chim ning ah khan cun khamhnak hi tlau si lo cu Bible hi aa kalh hnga. Si. Khamh a tlau a si cun kan Bible hi ai kalh dih hnga. Ai kalhmi Bible ca hi zumh awk a tlak hnga lo. Cun khamh hi a tlau a si cun ahohmanh nih van nan kai kho lai lo. Khamh tlau lo ding in zumh awk tlak tein zeitik hmanh ah a nung khomi vawlei ahohmanh an um lai lo. Khamh a tlau khawh si ahcun kan sual paoh ah kan thlau hnga i sual lo tein a um hnga dingmi ahohmanh kan um khawh lai lo caah hohmanh van kan kai kho hnga lo tinak si. Si si si. Aa lawmhnak tampi ngei fiang lak na van kan hrilhfiah i cun kan bia tanglei deuh ah van kal cang ko si law khamhnak he pehtlai in Biakam Hlun chungah kan hmuhmi Adam le Evi sual an tluknak, nawl an buarnak ruangah khan Pathian nih hmaiah misual an ti lai cu. Kha tiah khan Adam le Eve hi zumtu ṭha an si maw? Phundang in vanram an co hnga maw timi kha na hmuh ning va kan chim kho law. Si Eve le Adam kong hi biahar si lo biafawi te si. Eden dum an rak um lio ah hin Bawipa nih phundang kan chim ahcun Bawipa pennak chungah khua an sa ka ti lai. Sinain Pathian hi khuaruahhar a simi cu a fale hi hneksaknak a pe lengmangtu Pathian a si. Hneksaknak an tei ve lo caah misual an tlu. Misual an si i sualnak an tluk le cangka tein Pathian nih thawngṭha a chimh hna i thawngṭha a chimh hna nak cu Genesis dal thum relnak hlei nga nak i minu ci na ngei lai a timi ci te kha Jesuh a rak si. I Jesuh a rat lainak le a thih lainak le a thawh ṭhan lainak hi Genesis dal thum relnak hlei nga bak ah tling tein a rak um dih cang. Kha thawngṭha kha Pathian nih a rak chimh hna i thawngṭha an zumhnak kha Adam nih a nupi min a saknak ah Genesis dal thum relnak pakulnak bak khi kan nu na min ah Evi tiah min kan sak lai a timi hi Adam le Evi nih thawngṭha an zumhnak a langhnak cacang a si. Eve le Adam nih thawngṭha an zumh tikah Pathian nih relnak 21nak ah tuu a thahpiak hna i tuu a thahpiakmi hna cu an zumhnak fehternak le Bawipa biakam fehternak caah a si. Tu thi in khamh an si kha si loin Bawipa nih fapa a rat lainak thawngṭha a kamhmi hna thawngṭha an zumhnak thawngin Eve le Adam hi zumtu an si. Bawipa sinah an i din ti hi ah chim ka duhmi si. Cucaah Genesis in nihin ni tiang hi zumhnak thawng lawnglawng a si cu an zumhmi cu Khrih thawngṭha lawnglawng hi a si. Eve le Adam nih an zumhmi zong hi Jesuh a rat lainak biakam kha si. Asinain Eve le Adam nih hin Jesuh a si lai ti khan hngal lo. An zumhmi hi Jesuh a si lai khan hngal lo. Pathian nih bia a kamhmi hna khan zumh. Bawipa nih a kamhmi hna a chung kha vun zoh tikah hodah rak um ti cun Jesuh kha rak um. Cucaah cun Eve le Adam nih Jesuh kan zum ti kha an i hngal lo nain an zumhmi cu Jesuh rak si tinak si. Cucaah Jesuh nih keimah lawnglawng lam le biatak le nunnak ka si. Pa sinah ahohmanh keimah sin ti dah lo cun an phan lai lo timi hi Adam thawk in nihin ni tiang a hmaanmi biatak a si. Si. Makha cheukhat cawnpiaktu hna nih khan Adam zong hi zumtu ṭha si lo, hell ah a kal lai timi cawnpiaknak kha a rak um tawn caah khan hi biahalnak kha kan vun neih duhnak. Si, Bible hi a dotdot tein an zoh thiam lo caah kha biatak umnak kha an vun lanhtak sual caah a si. Si, atu ngai na van chimmi biatlang ah khan thlarau le biatak in hrin ṭhan a si lomi paoh cu pa sin an phan kho lai lo ti kha a si i Bible ca chung zong ning zong khan a si mu. Kha te ngakchia pawl hi teh zeitindah na hmuh piak ve hna si ti le thlarau in hrin ṭhan can si lo ngakchia te a thimi Si si. Tuah a thimi zong an um i mah hna caah khin teh zeitindah an thlarau nun khi vanram ah a phan lai na timi kha na hmuh Si Bible cu chungah hin ngakchia van kai lainak le kai lai lonak hi direct in a langhternak cacang pakhat hmanh um lo. Genesis in biathlam tiang ah ngakchia van an kai lai, van an kai lai lo ti hi a langhnak pakhat hmanh um lo. Jesuh nih vancung pennak cu hi ngakchia ca pe si cu a timi zong kha Jesuh nih a sawhmi hna ngakchia kha an dihlak in van an kai dih tinak si lo. E ngakchia van an kai lainak cu David le a fapa zawn lawnglawng ah khan van an kai lainak kan hmuh i David nih a fapa thih tikah tette khanmi cu keimah tu hi ka fa kalnak ah ka kal lai ka fa hi ka sinah a ra lai lo amah kalnak tu keimah zong ka kal ve lai a ti caah David fapa le David kalnak ai khah a si ahcun a fate hi van a kai lai tiah kan ruahnak a si. Zeicahtiah cun David cu chiti thuhmi Pathian minung a si caah i van a kai lainak a ruang hi a zumh caah si lo anih cu a zum kho lomi si. A pa zumtu a si ca zong a si loin Bawipa nih vel a ngeih caah a vel in van a kai lai tiah ka zumh. Zeitindah a zumh khawh ṭung lo, thlarau le hrinṭhannak a co rih ṭung lo tiah nak kal sia cun kei zong ka hngal ve lo. Asinain an bawmtu dingah chim ka duhmi cu tipil petu Johan hi a nu nih a rak pawi lio ah Mary he an i ton tikah a nu pachungah thlarau in a cawlcang i khuaruahhar ngaingai si. Kannih cu kan pianthar hnu lawnglawng ah thlarau kan co i thlarau nih kan nun a uk lio ah tipil petu Johan cu a nu pachung a rak um lio ah thlarau nih a rak control cang tinak si. Cu bantuk cun bawhte zeihmanh a si lo, a hngal lomi a thimi pawl hna hi thlarau nih a chim awk kan hngalh pin lei hin rian a rak ṭuan i hrinṭhannak a rak pek hna i cuticun van an kai si lai ti hi keimah nih Bible ka hmuh ning cu si. Ti sia cun ngakchia zong he vanram Ngakchia zong he van an kai hrim lai ti ka zumh. Tampi ngei. E a atu lio Khrihfabu chungah hin pulpit cungah thla kan cam tikah seh, zapi sinah thla kan cam tikah, mipi pumhnak i khawmhnak thla kan cam tikah hin na tlang thiang, na hmun thiang tiah khin bia kan hman ning a ṭham te khi hman kan kan hman tawn. Khi khi zawn ah khin nang nih na hmuh ning ahcun kha kan hman ning a ṭham rua kha daih a auh cangmi biafang si, biahman ning si, kan hman awk si ti lo tiah khan voi tam nawn na kan cawnpiakmi cu ah khan Thazaang ka la ngai i makha mipi sinah khan kha a daih awk cangmi biafang pawl kha update va kan tuahpiak kho lo ko. Si nihin Khrihfabu chan i zumtu simi hna nih hin kan ṭam kan biafang tete hi rem a hau ngai ngai. Cu remh a haumi tampi lak i vun remh ka duhmi tampi um ko nain vun char ka duhmi cu biakinn i thla kan cam tik i hmunthiang kan timi le tlang thiang kan timi pakhat ai tel bakmi si. A hlan ahcun Zion tlang te hna, Gerizim tlang te hna hi tlang thiang an rak ti taktak hna. Asinain nihin ahcun tlang thiang um ti lo. Cun Solomon Temple te hna hi biakinn thiang tiah an rak ti hna. Asinain nihin ahcun biakinn thiang pakhat hmanh um ti lo i Jesuh Khrih a thi in a thawh ṭhan hnu ahcun a temple kha a pem tak i temple ah Pathian um ti lo i tlang zong ah Pathian um ti lo i piangthar chung tu ah hin temple hmunhma a khuar caah biakinn thiang kan timi hi a poi taktakmi term a si. Cu term kan hman ruangah cun biakinn chung kan um tikah thiang tein kan um i biakinn leng kan chuah kan nun a thian lonak hi kan biafang nih a ngeih caah a si. Kanmah tu hi biakinn thiang kan si i hngal u selaw cu nih cun khoika kan kalnak ah kan nun hi ruang tein a kan kalpi khawh lai tiah ka zumh i thla kan cam tikah biakinn thiang hei ti le tlang thiang ti hi ai dawh ngaingai nain deih a auhmi biafang thlen a herh taktakmi biafang lakah biafang pakhat a si ti hi vun chim ka duh i cunak cha cun thla kan cam tikah Bawipa na mithiang hna tu hi biakinn ah lam na kan hruai ti ai ah khan biakinn thiang ah na fale lam na kan hruai kan ti biakinn tu kan ṭihzah i kan pum kan nunnak kan ṭihzah lomi hi wrong term kan hman caah biafang dik lo kan hman caah a si ti hi chim kan duh i biakam hlun biafang hi biakam thar minung nih kan hman ti lo dingmi term tampi a um ti kha chim kan duhmi a si. Lawmhnak tampi ngei. Mizapi zong nih hihi an lawmhpi mi biafang update na kan tuahpiak mi si lai tiah ruahchannak kan ngei. E kan biatonghnak lei ah van kal ko usih law na tlaihtleng hi teh nan van kan chim kho hnga maw zaangfah tein? Tlaihtleng na ti duhmi hi ka hngalthiam maw hngalthiam lo cu ka hngal lo ve. Kei ka tlaihtleng cu Baibal hi ningcang tein amah le a chan ning tein cheu i Baibal ning bak ke Baibal nih a timi paoh kha ka timi si ve i Baibal ti ning paoh khan a kalmi ka si. Cun Pathian bia ka chim zong ah hin na ngaih pah lai i biathar tampi ka ngei lai lo. Kei cu lamkaltu nih an chim ciami le prophet pawl nih an chim ciami tu kha minung bia nih hin kan chan caan ah a nolh ṭhan menmenmi ka si biathar ka ngei lo. Lamkaltu vialte nih an chimmi, cun Jesuh nih a tantakmi, cun phung ka chim le Khrihfabu ṭhithruainak zong ah hin kei cu thil thar chuahpi kai tim lo i biakam Bible te chung i a ummi ning tein lamkaltu nih an rak ti ning tein Jesuh nih a tantak ning tein Khrihfabu le a bia he kalpi a duhmi ka si ti kha chim ka duhmi si. Ti si ahcun na tlaihtleng cu Bible ning tein kal. Si, Bible hi a si khawh tawk tein Bible ning tein Bible kalpi hi ka thlacamnak le kai thih kai nunpi mi a si.